So laso phone ot very ho. Ma re. Ni online doji. Online ali lo, jo la nang ring tatu he. Lang keso bai chupa prai lapha. Choi po. Ne long nangdun ne pai kroikre de pu. Ba la tattoo join ne le he ho. Oh. Tattoo dolo pulote faltu pik po. Eh, nangning keme ason, those la nangli ta nai bor klar et nangpo. Ning le mesen lo te choklo tattoo chitok ko le faltu re re lo. Ne pai kroikre pu ke. Kroikre nang ne chepaprai pe. Chepaprai vek tu darling. Budi ne pai kroikre lo. Ingnek pangri, nangphan ta ne pu kroikre la nangso chikrak ong. Ne hem ke-ok chover, lasi lo mo ok cho sita angsi kedak si jingthang et pu bo. Lapen ke ho arjutha. Ne don ne rap atum vanglo pulote la he nangso chepaklangri kai kita puchidim het ver no de. Ne han si tattoo chitok. Chepaprai noi pusi. Methang aso kachikrak kachileng le si. Nang ke la ne so kachikrak apot lok le. Ne pu kroikre, ne pu kroikre pu bom tha. Nang kopai lo pule chematha non la ne so kachikrak. Lason thakthak si la ne ning ta nangphan ke angkrak thepik an lo. Chinilo bo. Nang nangkachinghon ne chokdet lang. Ningkan kethom chingkilet ningkon lo thangta avelo. Kopi tong keklem lone, konat tong kedam lone, thangta nangchethan thekthe lo. Ahem ta konat lone, arong ta konat ne nangchethan the. Pusi chingkidun are lo ne tanta. Nangchongthui aphan tong nangchingki lone pi lone. Ison ori. Nangchongthui aphan ali lo tima so ho. Pini thu ke nangchethan lapo. Ne kopi akam si keklem ma, konat si kedam ma, lapen pini ke hedi. Nangning arong hem ta nangcheponpo. Chinilo. Nangchepon ni po nang ke, abatai ong ong lo. Nangcheponpo puta. I am a hardworking person. Nang chinilo bo. Ha jo ho lang tha jo ho. Taralangso lom. Ha da Diphu hithi lom. Ba ha da Diphu town lom. Ahem pecharning he. Lahai lom ahem ke ne le ave pute kim la kim thekthe. Nang mistri lo bo pute. Are, ne mistri chinglit pe he. Ne standard lang lang he. Ne le ave te mistri atum ta sai masi klem ik the. Chinilo. Ne pare ne kopi asai si klem ma nang lale matha non. Oh, ante nang arleng kethe lo bo. Oh, arleng kethe lo te. Ne ha nanglang tha de ne oso lang phe ne arta non kala 26, 25 dolo. Oso si lo la ne ta arleng kethe lo ke ante. Oh, ke arleng so si nai tin non ta ke. Pen hedi, arju tha nang ason la. Nangphan hedi, ne hem nangcheponlo pulote, longle an ta nangpadongde. Ba nang nephan la nangchinghon le he. Chinghonlo te ne nangphan he. Neke phere thuduk lo nang hem nangdunji aphan anta. Nang hem ke longle ta padong longle pule masi. Oh, padongdelo. Ahir dopikji bo nang hem ke. Oh yes. Ne hem ke ahir dopik an lo. Lapen he baby. Eson lam ne nangphan nangthan dai. Than noi ta. Bang bang ason ra hedi. Ajo he. Building ason karlu pensi la chiklo rongso lahai mane kelang karlu ne hem ke. Ante. Ne hem ke hedi. Me kejang apaleng lo, me kejang apaleng lo, temata theklong chiklo rongso hai ta. Chicharlap po. Chicharlap po. Sop ta. Nang matha yok lo lo. Bo chinilo bo. Lapen hedi. Eson lam ne nangthan le. Ne hem ke hedi. Nang hem phule phukok pine langji pute hedi. Arve jang hule vang. Pi apot arve jang ahut ke? Arve kejang ahut lo pulote ne hem ke hedi. Phule punon, kasu punon, yat punon la. Jo, mane pura ma lapu che-oi plang po. Ekdom pu chilim jam ason po. Ba. Chinilo. Da, nang hem nangchepon noi. Non ho. Oh. Da. Nalante nang gari ke? Gari hu la ne long nangdun ajo kali he. Oh. Hala nang hang ponde. I, emethang avedet pike bang ne pidun teng anang ne lo le. Chetong dam lang pu ama nang hang ponde lo itum ke kaita chethap ong lo pulo hadak pen ekeng beda nang koi ke ha. Chethap e chethap bomlo he sita non ason ekeng pen kedam ke pu alam te nang. Choklo ho bo non aphong aprek pen ke bike long lok te nangthap ponpo. Da da. Kopisi lapu le nangkevandetlo, nanghem nangcheponji pule. Lapu le nangkevandet kalilo, ha lake ne hem lo kente yo. La he jo. Ba ente ne nangthan mate ma hadak ta ne hem ke ahir dopik pulo kente, lang-o jo ente yo. Ahir do-o pulo kente. Ente nangkipu, chiklo longso ta chichar-e, titik hem pen pu kolon te, glass asar nung-e kolo. Ho, ne nangpulo mati ente, ajolo pulote, chiklo longso chichar-e titi pu, hem asar nung avedet pulo. Ahem ningkan lo longle ahem si mo pen ihana chichak ke, longle nangpadongdepin pu puse. O ente ne nangphan nangpachobai ma ho. Longle hem pusitame ne nangphan sandal nangpiver mati. Anke nang sandal chethonver pare nang ta longle dongjok top mati. Konatsi nangphan nangpachobai lang ho. Mo pen nang nangchethan ke engineer pu bo. Nangle ave te mistri atum ta kam klem thekthe pute. Nang kamatha dam si kangtuilo, ne nangphan ne engineer pu nangchethan the ho. Ne ke jogali ho, bang mistri atum pine, sangti harlong lahai lapu ke mix undun abang he. Sangti harlong lapu kroidun abang ne ke. Chis, cement sangti ke mix dun pangsi la-an achiso. La-an ahem keduk nephan kosonsi nangchingki hailo. Ne pen chingki nangnelo, ako phone ta nang call ri, dam pon ke. Utop. Lason kali ti ho. Lason kali ti ho. Oh, chonghoilo korpo bo jo. Oi, chonghoilo nang ke ho. Chonghoilo. Arloso. Korpo chingki ho, arloso kedo na. Ei, ko nang ke ne longbai nanghang pon dak nangchirui aphan nangkevang-i ma ho. Kalilo ti ko. Ente. Amo ha lapu thuji ponlo mati. Oh. Ma, pachobai. Lake, lake, nang ke lason titi pulo ke, pachobai ong-ong. Arloso aphan nang pachobai theksi pachobai nangji, pachobai thekthe pute sonlo chekatjui titi pulo ke. Nang han ne non ke matlo ma konai dopo, nang ke kereng heme pulo ko. Bang rong asor pilo nang han ai tin non po ke, apison kachesap ongsi pachekatjuilo pupo. Non nangphan ne komatlo nai dopo ke. Pu kalilo. Ne nangphan isi mesen alam nangthanpo ho. Kopi alam lo? Netum anat inut hemepi do. Lake thia lo. Non amen chevanglote nanghong ko longpo na.